إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Acá gorír Tafsirul Quranil Karimor ziín niki adó ókkol asó, kúsusan añár murubbi, añár cék, one bála asó bóli, Allah taala beggúnore bála rakók, beggúnore sehet ar afiyot rakók. Toi aijja abar onorár samne Suraye Hojor dase 52 nombor ar 3 nombor ayator tafsir loi házir óiyi. Allar toufik zodi camil halot dóile, incállah híba tuli diyum. Ehón añára sai ayator torjoma. Zebáfe age dóri silsila jari ói aiyér, torjoma foila hoó za, yáni torjoma. Te torjoma óibo de, وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته. Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, añí hoó de, añí Muhammad, tuáñr agottún honó rosul, honó nobi no fathái. Fathái de óileyo no fathái, mogor zeéñtte nobi zibá fatháiye híbaye honókkan arzu tamanna goijjé de óite gile, toi cóitane e nobi zibá fatháiye, rosul zibá fatháiye, híbar arzu tamannar mazé waswasa dháli dháli táito. Yián tóile torjoma óibo de, Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, añí Muhammad, añí tuáñr agottún honó nobi, honó rosul eén nái de, zibáre cóitane waswasa no dhále. Waswasa dhála sára honó uggúa nobi añí no fathái. Híyar for Allah taala hoitó sádde, فينسخ الله ما يلقي الشيطان. Cóitane waswasa dhálileyo, kintu Allah taalaye waswasa dhálonor fore Allah taalaye ziyán cóitane waswasa dháille de asé, híyanore de asé mithá felaito. Allah taalaye mithá felaito, dur gorí felaito yían. Híyar foredde, ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. Waswasa mithá félai baade nizor ayat ókkolore, nizor dase endilla dalail ókkol Allah taala mozbut goittó. والله عليم حكيم. Allah taala zanoiya, Allah taala hákim. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم. E cóitane elka goittó waswasa ókkol, Allah taala e híanoré dassé mosok goittó, monsuk gorí felaitó, híanoré hóthai di felaitó, mithá felaitó. Endilla kiyólla goittó de, hoódde, ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم. Táke Allah taalar mithá híane, Allah taalar, yárfore añára sai e munasabot. Allah subhanahu wa taala ye zibá ayat ehón ainné, وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلى آخر الآية. Ibá loi agole aró ki munasaba? Asóle ibá loi aró Allah taala ye Nobi alaihissalamore dassé tosolli dedde. تسلية النبي صلى الله عليه وسلم. Nobi alaihissalamore tosolli dedde, yar agottí uggwá ayat guzori giyé goi, قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين dóri e foijjonto riya. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب النار. E ayat inor mazé Nobi alaihissalamore tosolli dil. Hondilla héen hoitó sailé, kuffare Mokka ókkole ziín niki asé, héndilla azabore joldobazi gorér, hítarare bout dhilla buzáiye, tarfore yó no maner. Tarare dassé agor agor koum ókkolor azab ókkolore yó dassé hondilla gorí hálak goijjé dé, hondilla gorí tarare azab diyé dé hín daháiye. Toóu zettót no maner, Nobi alaihissalam bicí ocánti ói giyé goi. Nobi alaihissalame tarar imanot bicí háris accíl. 24 gónta Nobi alaihissalamor erada tamanna accíl de, tará keéne iman aníbo, tará keéne hédayetot táibo, tará keéne dassé Islam mazé aibó. Kuforottún, círikottún keéne tará baásaibó, kufor círikore bad diyaró keéne Islam adde imanor mazé goliyaró Allar azabottú basi faribó, e nizor koumor hédayetor fikiror mazé accíl. Kintu tará zettót mazé dhothi roiyé, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam bicí ocánti ói aró boói no fare de héndilla ocánti loi gúrafira gorér. Toi bazu bazu ayat ókkolor mazé asé de, mani nizoré nize hálakotot félai dibó de, héddur foijjonto foóñiccé goi, nizor koumor rugardanir zoriya, hédayetor rastar mazé no uçónor zoriya. Engori buzái sailé, engori mesal di buzái sar, hoói sar, toóu zettót no maner, Nobi alaihissalame nizoré nize dassé hálak goré de, héddur foijjonto, héndilla hót foijjonto foóñiccíl goi. Te Allah taala ye bout zagar mazé tosolli diyé de asé. Eçé yó foóila goijjé, قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. Ai Muhammod, tuñí taráre hoói do, nofá nuksan tarár. Tuñí banai de dassé taráre dhor lagaibá de, mani tuñí taráre azabor, tuñí taráre dassé héndilla nizoré dassé dhomki do. Tuáñr zimma eddur, tuáñr zimma nizoré nize dassé hoctho donnán no. Héen hoi aró tosolli dil. Toi ayat ibár mazé hoitó sádde, ai Muhammod, tuñí ocánti óibar dassé, honókkan tuáñttú dassé ocubida nola foribó, honókkan tuáñttú dassé endilla ocánti ó no foribó, tuáñttú ocánti ó no foribó, tuñí nobi deri, tuñí rosúl deri, nobi adde rosúlor ham óilde endilla. Yar agor nobi ókkol tuñí no hínor obosta zanódde no, tuáñre zanai dino ni. Añí hode tuáñr age honó nobi, honó rosúl no fathái. Zodi fathái dito óileyo hé nobi adde hé rosúle tuáñr hoctho hín gorí giyé. Nobi ókkolor dassé ekkán cis óilde hoctho hín fayon zon, tokolif hín fa zon. E dóronor nizor koumottú dassé hoctho, bictho, tokolif, héndilla ocánti ókkol foon yián óilde nobi adde rosúlor hássa. Te hé bafe tuáñttú no héndilla ódde eri. Hé bafe tuáñttú no dassé, koume tuáñre dassé no maner, koume bor dhilla tora botora hoór, koume tuáñre dassé ze honókkan dassé erada, niyot, tamannar mazé, tuáñr kerator mazé, tuáñr telawotor mazé, koume dassé hámaká ekkána gorí bec kom goríbo. Kiyólla cóitane dassé hé dóronor cis hínoré elka goré dé. Héen óile hotá, húlasa hotá óilde, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame zeéñtte nizor koumoré hedayotor uore aní nofarér, eslar uore aní nofarér, kufór adde cirik nifakottí hóthaiyar asé, Islam adde eklas, endilla imanor mazé aní nofarér, Nobi Islamor asé zeén erada tamannar kélaf óiye, híyanor mazé Nobi Islam to beci ocánti mikká óiye. Kiyólla Nobi Islam 24 gónta taráre keéne sóiyi ruwani híyanor mazé beci haris accíl. Hítararé héndilla eslar uore ananor mazé beci mutamanni, arzu tamanna gorí gorí táito. Zeéñtte nuaiyér, edún dase héndilla dase agor agor ummot ókkolor azab, héndilla Allah taalar dase dalaile zahira, iínoré dahái dahái ar zettór mazé tarforeó taráre manai nofarér. Nobi Islam beci ocánti óiyer, Nobi Islam hoódde tuáñtte honó ocánti noforér, híyan nobi ókkolor dostur. Héndilla, aññí ar agottí no, tuáñr agottí no, nobi adde rosul ókkol zehón uggúa fathái dite gile, cóitane dase hé nobi adde rosulor eradar mazé, arzur mazé, héndilla dase waswasa ókkol dase koumor kolbor mazé dháli aró nobir mukálef gorí felaitó. Yá yó dase tuáñr koumor kolbor mazé tuáñr ekkán erada, tuáñr arzu, tuáñr kerat, tuáñr telawot, iín zodi tuñí goró de óite gile, tuñí honókkán telawot goijjó, honókkán dase kerat foijjó, honókkán arzu erada tamanna tuñí goijjó, hé tammá dase tuáñr e cis iínor mazé cóitane koumor kolbor mazé dase waswasa, fosadat, dolalat ókkol dháli aró dase tuáñttú rugordani goríbolla taráre dase toiyar gorí fela. Hétolla tuáñttún hé dóronor cis hín loi ar de honó kisíma ocánti ónnar dorkar nái, kiyólla yián óilde nobi ókkolor dostur, hé dóronor hoctho hín nobi ókkolottú faái za foribó. Toi tuñí yó nobi rosul hísabe tuáñttú hé dóronor cis hín ódde zeén zeén niki agor nobi, agor agor nobi ókkol tuáñr agor, héndilla rosul ókkolottú óigiyoi. Te Allah subhanahu wa taalaye Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamore e bafe tosolli dedde. Tuáñttú honó ocánti óna foribó, tuñí itminan táko, kiyólla iín ói zade. Iín ói zade. Nobi adde Rosulolla iín lazem cis, nobi adde Rosul óite e dóronor hoctho iín faa za foribó, no fadde óile nobi adde Rosul noóibo, kiyólla yar agor nobi adde Rosul ziín asé iín bekkúne hén faiyé. Toi kúlasa hotá óilde munasabot, mani yar agor adde ehónor ayat loi munasabot óilde endilla tasliyatun Nobi sallallahu alaihi wasallam. Ehón añára muktasar báfe ekkána gorí sai, alfazor tahkikat. Eçé añára saidde óite gile uggúa lofz aiccé de وما أرسلنا من قبلك من رسول. Uggúa óilde rosul aiccé lofz. Yar fore ولا نبي. Nobi uggúa aiccé. Kintu nobire rosulor uore ki goijjé? Atof goijjé. Ibá óilde atfu nobi ala rosul. Mani nobire rosulore atof goijjé de. Hán tóile atof matuf mugayir. Dostur asé de, atof adde matuf, héndilla, mani matuf alai, héndilla matuf, e dinó afosor mazé gair gair. Hán tóile buzá foribó de, nobi adde rosulor mazé hámaká kissú no kissú no bec kom asé. Te yián to mochúr, baçí gorí hoitó sailé, Rosul zibá asé íba óilde hás, nobi óilde íba am. Rosul hoóde هو الرجل المبعوث بشريعة. Notun córiyot loi zibá aiccé íba Rosul, nobi hoóde íba agor córiyotore héndilla rewaj dibo, otoba notun córiyot loi ar aibó, yiánor honókkan ki nái, hususiyot nái. Hén óit fare, on óit fare. Te mutamuti nobi adde rosulor dormiyanor mazé ayat ibár atof loi buzá zadde kissú forok, e forok óilde yián ki, mane hoitó sailé de asé, umum husus mutlokor nisboteri. Zedún rosul, ehón añára areggúa lofz sai yar mazé, إلا إذا تمنى, e إذا تمنى mazé zibá tamanna asé ibá. Hiyar fore zaiyóre ألقى الشيطان في أمنيته, e zibá أمنيته asé ibá. E dunó lofzore loi mufassirin ókkole dui tin dóronor koul goijjé, dui tin dilla hotá hoiyé. Foila nombor mazé hoitó sádde, iza tamanna mani, tamanna qara'ar manir mazé. Fi umniyatihi zibá asé, fi qara'atihir manar mazé. Héntolla motolob óibo de, ai Muhammod, tuáñr agottín honó rosul, honó nobi aññí no fathái, mogor hé nobi, é rosul íbaye zodi foijjé de óite gile, híbar forar mazé. Iza tamanna foijjé de óite gile, fi umniyati híbar forar mazé. Alqa cóitanu. Cóitane dase ki goré? Elka goré. Ki foredde óite gile, hín alada. Mutamuti e tamannar mani qara'a. Fi umniyati, umniyatir mani qara'atihi. Yáto kiyé hoiyé de, hé noile añára ehón ayator tukura ibár tofsirore shortcut or mazé sai. Yáni, وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته hoódde ayator tukura yián. Toi yar agottín mofulor ziín niki dase añára hotá tará hoiyí, moful mahzuf endilla undilla buli aró híin edde bekkúnor zikir gorí aró íbar mutaallekat ókkol bekkún zikir goillé ayat yiánor tukurar ebarot endilla íbar tokdir ebarot. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى الرسول أو النبي هدي القوم وصلاحهم ألقى الشيطان في نفوس الأقوام ضلالات ووساوس وفسادات تفسد ما قاله الأنبياء أو الرسل من الإرشاد. Tar motolob óilde, aññí Muhammod, tuáñr agottí honó rosul, honó nobi aññí no fathái, zodi híbaye tamanna, arzu tamanna goijjé de óite gile koumor hedayotor, otoba koumor hedayotor adde koumor dase islah, íbar tamanna arzur mazé cóitane elka goré manúic ólor nufus ókkolor mazé, akwamor nufus ókkolor mazé gumrahi ókkol, wasawes ókkol, waswas ókkol, fasadat ókkol. Ziíne Nobi alaihissalame dase, ziín niki hoó, héndilla Nobi alaihissalame ze erada goijjé, iínor tin dase manúicoré rugordani goríbolla buli toiyar goré. Hén óile, ehón hotá óibo de keén hoitó óile, illa iza tamannar mani zade tamannaye mochhur, kalimaye mochhur ziba tamanni asé, tamanna asé, íbar mani loidde óite gile. Mani nobi adde rosule honó esla, koumor esla adde asé, héndilla kiyór koumor hedayotor eda goijjé dile cóitane bil mukabel akwam ókkolor dase héndilla kolbor mazé dase nobir eradar hélaf zaiyóre dase hodún waswas ókkol dhale, ziyánor zoriya dase nobittú ocánti uthá foré. Zodi karaat loidde dile héndilla óibo. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى، إلا إذا قرأ. Zodi foijjé de óite gile ألقى الشيطان في أمنيته. Cóitane waswas ókkol dhálte híbar koraator mazé, híbar foraforir mazé. Mani bái ente wohi ókkol dase fore otoba telawot gore, íbar forar mazé, íbar telawotor mazé, koumor kolbor mazé erá ar hodún dháli de goi cóitane. Guyáke cóitanor ham híyan endilla de, zeén niki honó uggwá manúic ferokbazi gorí aró, calbazi gorí aró, hánar mazé bic dháli de. Manúic íbar dóilla cóitan, bic doiya cóitan. Zeén niki dase, Toi almuhim hotá óilde, cóitan hoóde ibáre asé nizor waswasa loi aró manúic ólore dase hukum gore, nobire juthalaibólla, nobir naformani goríbolla, Allar naformani goríbolla, ar aimmatul kufur ókkol ziín asé, aimmatul kufur ókkolor kolbor mazé héndilla bout dhilla tana tocni ókkol héndilla elka gore. Hé aimmatul kufur híine dase amta koumor dóriya híinore supply gore, rewaj de. Héndilla nobir uore, Allar uore, wohír uore boóut dhílla cúbahat ókkol ziín cóitane dháli de híinoré de asé, koumor maiddómot zaiyaré de asé, koumor de asé, afosor mazé zaiyaré baçe goi, híinoré rewac de. Ziyánor sóbobe akol buddíwala asé de, ziíne dalailor mazé Allah taalar nicaniyator mazé de asé, tadabbur tafakkur gorí fare de asé, hítarar de asé, nazarul akol ziyán asé yían, akolor tawajju ziyán asé yían hotá fela. Ziyánor zera manúicoré de asé, bekkúnoré jahannamor ekká dháili zagói. Mane hánar mazé bic dile, bic háiya hána ze háil, bic diya hána háile ze manúic more, itaráre yó de asé héndilla bic diye fán. Te hotá óibo de, cóitane nobir eradar mazé, arzur mazé, nobir kerator mazé, nobir telawotor mazé, koumor nufusor mazé zaiyaré ziín niki de asé héndilla etek ókkol de, iínor motolob óilde, goiyake cóitane nizor auliya ókkolore, cóitane ziínoré nizor lokfítor mazé loiye, híinoré bic diyaré de asé, hámica hámicalla bóli mari féladde. Zeén niki uggúa manúicor hánar mazé honikka bic diye de óite gile, bic diya hána íba zodi háiye de óite gile, héttor mazé manúic íba fúrai zagói. Hána há de háyatolla bóli. Kintu íba mazé bic diye de óite gile, bic diya hána íba háile mori zagói. Yá yó wohí ziba asé bóilde abadul abad háyator ekkán de asé cis. Kintu híbar mukabalar mazé cóitane de asé, koumor kolbor mazé zaiyaré zibá niki de asé, héndilla fasadat ókkol dháli de, wasawes ókkol dháli de, íba bic de, bic híba ze kobul goijjé, híte kuare hótom. Yar foror ayat, فينسخ الله, yáni, foror tukura. فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته. Yar foror tukura yíanor mazé Allah taala hoódde, cóitane elka goillé yó, yar baade Allah taala hoódde cóitanor elkaat ókkol ziín asé, ín bekkúne Allah taala de asé bilkúl kala kama gorí féla, ezala gorí féla, batel gorí féla. Keéngorí goré de? Allah taala keéngorí batel goré de? Allah taala ahkamul hakimin, Allah taala héndilla de asé kader mutlok, ala kulli shay'in qadir. Allah lái honó befar óddo no. Tarfore usulor maiddome zaiyóre Allah taala híinore ki goré? Batel goré. Keéngorí hoilé Allah taala de asé nizor ershadat ókkolore de barbar, barbar lothai, lothai ane. Héndilla Allah taalar hedayot ókkol de asé, héndilla ayatul hedayot ókkol, héndilla de asé nobir lesanor mazé barbar, barbar diyaré de asé, héndilla ki goré? Híinore, yáni Allah taalaye cóitane ziín elka goré de asé, fasadat ókkol, wasawes ókkol, héndilla dolalat ókkol, ín bekkúne Allah taala bilkúl hótom gorí de. Kiyólla Allah taalaye nizor ershadat ókkol, nizor ayat ókkol barbar, barbar lothai, lothai dahár. Héndilla de asé, Allah taalaye cóitanor waswasa, cóitanor de asé bura ham ínore boyane wade loiyaré de asé ki Allah taalaye céc goré. Zeén niki sóna hoóde. Kuran Córif mazé Suraye Arafor 27 nombor ayator mazé asé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة. Yar fore Sura Fatiror 6 nomboror ayat, وإن الشياطين لكم عدو فاتخذوه عدوا. Te ehón añára sai dusra nomboror ayat, yáni, ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض إلى آخر الآية. E ayat ibár sombonde zibá 53 nomboror ayat. Ibár sombonde añára hoiyum de foila cúrur mazé zibá ليجعل lam asé, lam ibá, e lam ibátte tinnán ciz buzá za. Ekkán óilde tortib, arekkán óilde taakib, arekkán óilde taalil. Yáni taakib buzá zon mani Allah taalaye nizor ayatoré ehkam gorí baade mozbut gorónor fore Allah taalaye cóitanor héndilla elka ziín asé iínoré fitna banai félaibo. Agottí asé ki goríbo? Allah taalaye nizor ahkamotoré muhkam, mozbut banaibó. Ei híyar baade cóitanor elka ziín asé híin, zetarár kolob ma biyaram asé, zetarár kolob sókto hítaralla bóli fitna hísabe banai félaibo. Tóile ehkam age, yiánoré fitna banonnan, ibtila, ikhtebar hísabe ano gorónnan, yián óilde fore, takibor maana óilde yián. Tortibor maana, yián mazé ekkán tortibor maana asé. Yáni Allah taalaye cóitanor elkaré fitna goríbo de. Híin hoóñtte goríbo de. Tortibor silsila ebá foribó. Nobi adde rosulor tamanna ó foribó. Híyar baade bittortib cóitanor elka ó foribó. Híyar baade bittortib Allah taalar nosok ó foribó. Híyar baade Allah taalar ehkam ó foribó. Híyar baade e fitna banon yián ó foribó. Héçe bekkín ekkán ar ekkán aga forot dóitile en nobo, tortib loi aró foribó. Hétte aró bicí hotá óilde talilor maana. Yáni ammá ekkán illotor maana buza za. Hondilla hoitále, nobi alaihissalame endilla oinno nobi ókkol, rosul ókkol ziíne zehóno tamanna goijjé de óite gile, cóitanor asé yián ammá elka gorón, yar baade Allah taalaye nosok gorón, yar baade Allah taalaye nizor ayat ókkolore endilla muhkam banon, iín goijjé de bekkín kiyólla, cóitanor zibá elka zibá asé, ibáre asé fitna banaibálla bóli, ikhtebar adde ibtila banaibálla bóli, kafer ókkololla. Hán tóile tinnán maana yián mazé buza za. Ekkán óilde takib, arekkán tortib, arekkán talil. Kintu tiníyanor bútottu de asé zibá talilor maana buza, hé lofzó híba lam híba ainné. No fa ainné, no summa ainné. Hán tóile buzá giyé de yiántu talilor maana bicí aham. Sáte sáte tortib adde takidor lehás táibo. Kintu ziyán aham asé, híyanor ki icára goríbolla bóli talil ainné. Zeén niki mone goró na hóde. Súraye Qasasor mazé zibá ayat nombor 8 asé. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وضلا. Híbar mazé yó Musa alaihissalamore Firaunor maincé kiyóre feñçai loiyé? Hóde feñçai loiyé de kiyólla? Tará ducmon bonibólla. Halake ducmon bonibólla hono honikka feñçai nolo. فيكونوا لكم عدوا. Toi íba tarálla ducmon óigiyoi de. Hán tóile takibor maana aiccé, tará feñça loinor fore zibá aiccé, tortib aiccé, kintu de asé eçé hoótte tará ducmon boni giyé de, tará feñça loinor zoriya, ar noóile tará ducmon boni no faittó. Hán tóile tará feñça loiyé, híyar baade ducmon óigiyoi goi. Baade óile takib. Hán tóile héçe tortib ó faa giyé. Illot ó faa giyé kiyólla tará feñça loinor zoriya tará góror mazé de asé bac goijjé, porwaric óiye, ducmon híyanti boni faijjé de, ar noóile no faittó. Héçe kintu lam ainné kiyólla, ducmon Allattú banaitó mone hoiyé de, hétolla bóli feñçai lowa baiyé de, hán tóile feñçai loiyé de no, feñçai lowa baiyé de, taráre, tarálla ducmon banaibólla bóli. Yá yó endilla. Hán tóile kúlasa hotá óibo de, Allah subhanahu wa taalaye nizor ayat ókkolore mustahkam banaiyé de, cóitanor de asé, elkare de asé, nosok gorí aró. Ze cóitanor elka niki nobir tamannar mazé de asé ki óijje, disturb diyé. Hé nobir arzu tamannar disturb diyé de, hé elka híinore nosok gorí, ayatore mustahkam banaiyé de, híanolla, hían kiyólla banaiyé de? E cóitanor elka híinore ibtila de iktibar hísabe de asé nizor buzaibólla bóli. Híyar baade sai, في قلوبهم مرض, ze tarár kolbor maze biyaram asé. Hín manúic hondin? هم المترددون في قبول الإيمان. Yáni munafik ókkol. Hán tóile fitna banaibálla bóli, Allah taalaye cóitanor elkaat ókkol ze asé né, fitna banaibálla bóli, ó maincólla, ze maincór kolbor biyaram asé, yáni munafik ókkololla bóli fitna. والقاسية قلوبهم, قاسية قلوبهم hoté misdak hondin? Hín هم الكافرون المصممون على الكفر. Ze tará hottor kafer ókkol asé, yáni أئمة الكفر ókkol zin asé hín, ar hottor kafer ókkol asé hín, ze tarár kolbor maze bilkul fattór boni giyé goi, imanor honókkan rasta ére cai ba dhukíbar nái. Hán tóile, والقاسية قلوبهم, ar ze tará مصمم على الكفر asé, sókto dilola kafer ókkol asé, mani أئمة الكفر ókkol asé, hítaralla de, ze munafikin ókkol asé, hítaralla bóli, e fitna hísabe asé, goríballa, Allah taala ere asé, héndilla elkaate cóitanor nosok gorí ar asé, nizor ahkamotor ere asé, nizor ahkam ókkolor ere asé, ki goijjé de, mozbut goijjé de. Yar fore ayat hoódde, وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. Ar zeén niki zalimin ókkol asé, zalimottú murad forik dinuwa golibo. Dinuwa golibo. Mani, ze tará munafik asé, ítare, ze tará asé endilla مصممون على الكفر asé, ítare bekkúnore héndilla golibo, hán tóile tará bekkúne. Hánde tará beci dhoóñr ektilafor maze asé, beci de asé héndilla ektilaf, héndilla sókto ektilafor maze, ze ektilafor zoriya tará Allah taalar rahámotottú de asé bilkul kene giyé goi, boite giyé goi, dure giyé goi. Yar maze ekkán hotá hoó zaibo de, وإن الظالمين, zaliminottú murad zettót maze, للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم óiye, hán tóile وإنهم لفي شقاق بعيد hoi faitto. Kintu isme zomiror zagar maze isme zahér kiyólla ainné? Te e hotá ánottor icára goríbolla, ítara de asé cekake boidor maze zonor wojá asolor maze illot óilde ki, ítarar zulum, tarár kufuri. Híanore buzáibolla buli. Ítarar zulum, tarár kufuri óilde, tarár cekake boidor maze zon, tarár kufuri, hían óilde, tarár cekake boidor maze zon, Allah taalar rahmotottú bilkul dure, hátta zahure dure, yíanore buzáibolla buli, zalimin buli aró isme zahér yían ainné. وإنهم óite buli, hían tarár de asé, cekake boidor híkka de asé, tará zonor ekkán illotore buzá no zaito. Hé noóile ela baçi gorí añára aiyí. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم. Mani Allah taalaye cóitanor elka ókkolore de asé nosok gorí aró. بالترتيب على التعقيب, yar bade nizor ayatore muhkam banai. Híyar fore de asé, ki gorédde Allah taalaye cóitanor elka ókkol inore, ze tarár kolbor maze biyaram asé, ze tarár kolob beci sókto, ítaralla fitna, ibtila, imtihan hísabe hode goríbolla buli. Hín bekkún gorá giyé de, elkare nosok gorá giyé de, ayatore muhkam gorá giyé de, tarare de asé ektebar goríbolla buli hén gorédde. Yar fore hoódde, وإن الظالمين لفي شقاق. Toi tará zalimin ókkol, tará kafer ókkol, ítara asé hód tajawuz gorí félai, Allah taalar rahmotottú beci dure giyé goi. Híyar fore yían mazé ekkán hotá hoitó mone hoódde, e zagar mazé aññí aró, yáni ayate dinúar cáne nuzulor sombonde tafasir ókkolor mazé mufassirine hozorot ókkole bout dhíllat asé, Kissatul Goranik buli hoiyé aró ekkán kissar sombonde hotá tará hoiyé. Kintu híin añáttu bála no lage. Kiyólla húde mufassirin ókkole hotá híin aní aró Kissatul Goranik aní baade fottek uggúa mufassire iínor honó asól nái, iín mursal, iín moudu, iín thík no, hénkkoi fottí zone nukso sabit goijjé. Héntolla hítara fottí zone cis híanoré mouduátor bútotti cumar gorí, hían ma nukso zetto sabit goijjé, hé dóron cis hían eçé ar zikir no gorí. Yáto hé dóronor cis hín